Iya. Mak, Yuk. tunggu pun amak nang tembau si pae kamangke silang nawa pangka atau kok nawa juga. Iyo. Kok silang uang bandeng lagi nenek mama alim ulama cari pandai pemuda. Iyo. Kok pangka nawa dia bakakak bawa mak kawanakan nawa sapi barang hadai bakawan batali budi. Iyo. Bagi ni kato sapatah kabasabui runjangan sabuah nak tanah terapi di badan dia. Sungguh pun dia ambo terabi bukan ceceh karena akka bukan gendang karena kain terlalu pentan catanga. Kok pai kami li jo pakai ku tinggali jurun dengan. Iyo. Apo kato sapatah kabasabui. Dek kami nak datang di Ampalu selangkah dari rumah segayun lenggang di dan golong menuju ranah kampung nangko. Kampung indah ketinggiran di salo bukit tungku tigu na cukup sajarangan. Iyo. Elok renah simpang rambai rupo kerambi tinggi-tinggi pinan condong tinggayuran. Iyo. Tawa petak dengan data lah sama beda dengan dia tidur tumpak. Iyo. Membelok lalu ke ilaman. Joko malam samalam kini antah wakatu kunan elok iyo ketiko kena gancak sadang balai bungo kambang ajong balai di musinyo sawah tetangga itu. Iyo. Kok kami dah datang bondong sepokok sepangkam nanti pasamu sanang lara sora mati ba abana sanang dia ti di maling-maling tebacu tekang ulun teluki anak kagurang katahu. Betul kato urang anak musang bang kawayu tangko anak sungai wetan di tingkek jangan kami tanggu lalu ke dalam kedudukan. Iyo. Ko baganti kami ala pe payah ko sa batang alahan muh palu ridado ala kariang takana dia ti tajitu di pikiran masa tak ato na malia perunian. Libat dari perlu itu kapal teh mama lakuang dulu kami tinjau kalam dulu kami sigi. Ala boleh kau mak kami muka perundian ada kuni ko pati kali nanti. Sekian menari pada dia mbok mak. Sampai dong. Sekian. Ko menangah kato kapung tutup dalam bari jo balabe cupak tatagak nan baisi janjang takana nambah tingkek di lingkup ada itu satu saja ada ulu sampai kini kami 70 ya. Yolah. Baru kori pemuduran tanang kok jauh dalam sonsong ngampi lah pasalaman dake lah bagi apa kerujuan. Yo. Dek kapal mudur tapi bandar di tapi bandur di tingkek janjang tapi ke jarang ketemuan ko. Yo. Tak kalau bunyi tong kali sabut sebelum bunyian kali baca. Talab dia dahulu laku bunyi kali tinjau kalam dan kali siki. Yo. Arti benar tentang engkau. Karena kamu bunyian ciek meleleh kato. Yo. Allah kau cukup toko 2 kali nanti. Benar. Kamu itu bunyi tadi. Yo. Sungguh penambuhan di imbau sipek sagalo teh namo silang nama pangka karakok nama dijuang. Yo. Ndak ada pemudo kok. Panade lagi kato pemudo dembo jo capek undiang lo pulang rakyat. Tapi di talembak kenan banyak. Ambo tarik kato jumu pakai ambo lo jo